Lama wngkha jotoni langma, lama kwrwi khe thang laisuni bagwi jwngjalo kwlai baio. Joto tong kosong tongnai lukurokno obo haino kaisa mangpili kasui phaikha Teliamura PWD haphang bai khopjak Gilatuli Wathilung kamini lama kwtal swnamjakmao. Kamini khoroksa Tiprasa takhuk mung Khuchi Kumar Debbarma tabuk belaino birmano kwlaijak. Thangnai bisio bisi kwtalni watwi kotor phaima bai twini lama swnamjakya wngma bai pukhrio drainni twi habwi pukhrio tongma a phiyokjak joto kochogwi thangbaikha. Khoti wngkha 10 rasai eba 10 lakh hai rangni a phiyokjak joto twio kochok baikha. Birmano twi patimungno twi birmano kwlaijak Tiprasa takhuk Khusi Kumar Debbarma haphangni barjao tongnai samung tangnairokno malai kok sakha eba aswk bisi wngwi thangkha, aswk sal dwgwi thangkha, tabukbo mungsa chubachu hai yapri sewi rijakya kho. Aboni bagwino paithago mungsa lama nuhurjakya wngma bai paithago koktwma thumnairokni bwskango phai bini jwngjalni kokrok sanani nangkha. Nangkha. Ang kok kwcharma khe mutwi. Obo lama chengkha. Chengmani pore jeta drain twi thangna lama, abo swnam tongphuru, iko ani nok tol twino. Abo swnam tongphuru no ang saka, "Ei manager babu, omo to tabuk drain, duita drain ek jaga twi twi thangnai." Hwnkhe ang borokno bar bar saka, prai panch bar saka, ang muitu man tongo. Hwnkhe borok phai brum brum no ang sao, sabrum brum sao, "Ho, ho, ho," hwnwi. Hwnkhe ang tobo saka, "Naidi, ang renurok phiyok bai kha khe, obostha kharap wng thangnai, omo chak ya twi bai thang khe ani renurok twi glak," hwnwi ang aphuru saka, prothom saka ang. Er pore borok kunu goino khlai ya. Hwnkhe renu bo khiklai kha, watwi kotor bo phaikha 2 din pore phaino. Hwnkhe obo twi chak ya khaiwi ban par bai thang kha, renu khiklai thang kha. Ang 3-4 lakh bona wngnai jat khe phiyokmani, tophano 1 lokho ni ang target khlaijak. Ang 10 lakh ni phalkumu. Prai 40-50 gram hwnkhe 10 taka gota phalmano. Abo ani kaisa target khlaijak. Er pore no dongsong thangkha. Aphuru bo phone khaihoka, o jat manager, lamani manager bo phone romya. Hwnkhe o samungni manager, labour mwrwknai manager borok khe romo, borok bai kok sama bo, borok khe sao chwng abo kunu saimaya, o manager song bai kok salai di. Hwnkhe nini je o puskin le biyangni twi phai bai man kwlaikha? Obo twi yangni bo phaio. Yang pub side ni bo phaio, tabo ayang uttor side ni. Obo drain rwkha mane ayang uttor side ni phaikha. O drain wngya khusani, lama wngya khusani, ang o ani ayang ban kwrano tikhlai tikhlai tongo twi. Hwnkhe tabuk last o hwnkhe phaikha, ang sabo saka, ani mono khoti puron ma rwnai norok, hwn saka. Hwnkhe aphuru engineer bo tongo. O Jamatia kaisa engineer tongo, tei masa wansa engineer tongo. Hwnkhe borok ari nini abo ban par the rwkha bla, tai tamla khaina omo hai ba onek no khoti wngo, lama rok khai khe. Ari thik ase, jon thik tongo. Ang naidi jaga bo rwnani nokno, ang omo bai chao, ani pesa se obo. Hwnkhe ang bahai khe le khoti khai le tong manai ba, ano abo khoti puron norok khai rwdi. Hwnkhe tam saka engineer? Borok aphuru kunu saya, olo khai thangna se dolai sio borok. Er pore ko tabuk bo ang sa sai tongo, o labour manager rokno. Hwnkhe borok khe sao, "Saka, saka, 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 abo saka. Nini phone number nwng kok sadi," hwnwi kaisa junior engineer hubo, bini phone number rwkha. Bono phone khaikha, man man pore. Er pore bo tam khaikha, bo phone tan tan rwo. Hwnkhe ang o je ano number nai, bini bumung Komol Das da tamjani bo. Kisa kom boyasi. Hwnkhe phone khaio tano. Hwnkhe tabuk khai o swkang rogo khaini kha, mane number reject khlai rwkha ani abo. Nwng o puskini bai da chai tong? Omo bai nang chao. Protek bosoro ekbar bara pharan maya. Ban kotor ble. Hwnkhe twi bar bar da thokya. Koita rok puskini tong nini emni khe? Abo to omo kaisa no ani target khlaijak. Omo yang cholio. Tai tong bo kwrwi o kwran, jaga kwran mang obo. Hwnkhe nwng tabuk sorkar ba government no tamo kok kwcharna muchung? Sorkar ba government no ang kok kwcharna muchungo, ang omo bai se chai tongo, omo ani pesa. Hwnkhe ang borokno bo saka, ano khoti puron rwdi, khoti puron rwkha khe se ang ekta kichu khlai manani. Ang abo bo saka borokno. Hwnkhe borok kunu patta riyang tongkha ano, o kok rokno. Erpore oro jaga to ani o ban paro tang jaga talang ni sajak. Tasar omo ani ban par. Obo tehe kotor khai, kuchuk khai luri narwkma hai ani teo kaham. Aboni bagwi ani kunu bada kwrwi. Dorkar nangkha ang jaga se phuarwi rwnai. Acha. Tobo ani o khotipuron no ao sorkar ni thang ang kaisa onurodh khaio, ba contractor phano wngthun, ba engineer phano wngthun, borokno ang onurodh khaio, ani o khotipuron manna wngthun. Acha, dara nini mung khe? Ani bumung Khusi Kumar Debbarma. Bo kami? Ani babuni bumung Chittaranjan Debbarma late, kami hinkhe Wathilong Para. Bwswk kilometer o lama? O lama bwswk kilometer bolte abo to ang sothik sasong maya, dhoro na 2 theke 2.5 kilometer rok wngna hinwi dharona khaio ang. Acha, hambai.